Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Kia ora, ko A ahau. Kia ora, ko E ahau. Kia ora, ko I ahau. Kia ora, ko O ahau. Kia ora, ko U ahau. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. Ū, ko wai tā tātou manuhiri i te rangi nei? Ko wai? Ko Tuatara! Ko Tuatara! Āe rā, he tuatara! He kiwikiwi, he parauri rānei te tae o te tuatara? He kiwikiwi, he parauri. Koia rā Ngāti Tākaro. Kia kino te makariri i te takurua. Ka moe roa te tuatara kia mahana anō ngā rā. Moe i te makariri, oho i te mahana. Koia rā, kia mahana, kua oho mai te tuatara ki te kanikani. Ooh, yay! Kua rite mai koutou? Āe! Tū mai tamariki mā! Kia waiata, kia kanikani katoa tātou. Me kanikani, me waiata! Yay! Matike, maranga, puta i o moenga e hoa mā. Matike, maranga, me tīmata tātou ki te korikori tinana. Tuatahi, wirihia ō ringa. Tuarua, wirihia ō waewae. Tuatoru, whātoro i te tinana. Tahi, rua, toru, kei te rite! Pāpaka pekepeke pakupaku e, Taika oma tino tere rawa e, Are whana whiua to ihu roa e. Whaia! Kua tutuki i a koe! Matike, maranga, ko te ao kei te kapu o tō ringa. Matike, maranga. Kia pai tō rā, e hoa mā! Matike, maranga! He aha tā Tuatara i hoatu ai ki a koutou? Aua! Kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. Māna e whakaatu atu he aha tā Tuatara i hoatu ai ki a koutou. Haere rā! Tamariki mā, noho mai ki aku kakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ha ha ha! Tēnā koutou Ngāti Tākaro. Kia ora Papa Kai! I pai te kanitahi ki te tuatara? Ae rā! Ae mārika! Kei te kite noa i heri taonga mai koutou. He aha tēnā? Aua! Hmm, he waka haere moana tēnā mea. He rā nui ō te waka. He rā! He rā! Kua herea ngā rā ki te pou tino roa. He tira ērā. Kua herea ngā rā ki te tira. Tino pai Ngāti Tākaro. Ka pūhia ngā rā e te hau, kua tere te waka. Ka huri te waka i te ao ki te heri tāngata. ki te heri utanga ki tawhiti. Ki tawhiti. Ki tawhiti. Ko ngā kaimahi o runga, ka kīia he hēramana. He hēramana. He kaipuke tēnā. He kaipuke! Āe mārika, kua tae ki te wā ki te tūtakitaki ki ētahi hoa. He kōwhai, ko taku tae. He tapatoru kōwhai. Kia ora! Kei te mātakitaki waka ngā tamariki i te whanga. He maha ngā momo waka haere moana. He kaipuke rā ētahi. He kaipuke heri tāngata ki te hararei. He kaipuke kawe utanga ki tawhiti. He waka anō ka haere ki te hī ika hei kai mā tātou. Te āhua nei kua kitea he kaipuke hei heri haere i a rātou. Kia pai te haere! Ka kite anō i a koutou. Ka kite! Kaipuke! Ko K tēnei pū. K! Me ako tātou ki te tuhi i te pū K. Āe! K. Tuhia he rārangi hāngai ki te taha. He rārangi tāhapa ki te mauī. Me tētahi ki te matau. Ka pai! Tēnā anō. He rārangi hāngai ki te taha, ka heke tāhapa ki te mauī, ka heke tāhapa ki te matau. K. Yay! Āe mārika. Kei te rongo au i a Kōkā e karanga ana ki a koutou. Haere rā! Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā, ko ka taha, tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā! He aha te akoranga i te rangi nei? Kaipuke. He kaipuke. Me tuhi e tātou te kupu. K. Kei te pīrangi tātou i tētahi k. Āe! T. Mm, kei te pīrangi tātou i tētahi t. Kāo. A. Kei te pīrangi tātou i tētahi a. Āe! I. Kei te pīrangi tātou i tētahi i. Āe! H. Ū, kei te pīrangi tātou i tētahi p. Āe! U. Kei te pīrangi tātou i tētahi u. Āe! K. Ū, ka pēhea tētahi atu k? Āe! E. Kei te pīrangi tātou i tētahi e. Koia rā. Koina katoa ngā pū e pīrangi nei tātou. Tamariki mā, kia kaha rā, manawa tītī, manawa popore. Anei te kupu hou e. Me kōrero tahi tātou i te kupu, kātahi ka tuhi ai. Kaipuke. He aha te pū tuatahi o te kupu kaipuke? Kaipuke, ke. Tino pai, ke. Āta whakauatia te kupu kaipuke. Kai, pu, ke. Ka tika! Me kimi tātou i ngā pū mō aua oro. Kai, K, A, I, P, P, U, K, K, E. I tuhi koutou i te kupu kaipuke? Kai, pu, ke. Kaipuke! Kaipuke! Yay! Koia rā, ka wani kē Ngāti Tākaro. Koia ke a tātou mā te tuhi kupu, kua tutuki i a tātou te tuhi i te kupu o te rā. He rā ōna. He tira anō. He hēramana ngā kaimahi o runga. Ka pūhia e te hau kia tere ai ki tawhiti. Kai, pu, ke. He kaipuke! Kua tutuki i a tātou te tuhi i te kupu o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie, e kuhu ki te moenga. Takoto iho ki raro e pai ai o moemoeā. Kia au tō moe e pai ai o moemoeā. E pai ai o moemoeā. Hōmarie! He mea tautoko nā te Māngai.